Sudah sampai di Bali. Bali, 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 Bali. Jirayut, kamu di situ? Ya. Sama siapa? Siapa? Aku sendiri. Ya. Bagus banget ya Allah, masya Allah. Jirayut, kita tetangga ya. Jadi karena Nabila makan di sana, kita makannya di sini. Karena si bocah ini pengennya makan di atas pasir, pengen injak pasir. Jadinya kita pisah. सपनों में आता है कोई Bagi-bagi. Selamat makan semuanya. Good morning. Pemandangannya sih. Good evening, good. Diem. Selamat makan. Ini kita nyobain makanan di pinggir pantai. Wow. Jadi karena Nabila makan di sana, kita makannya di sini. Karena si bocah ini pengennya makan di atas pasir, pengen injak pasir. Jadinya kita Aduh. Mati lampu, mati lampu. Aduh gelapnya. Mati lampu. Iya, karena mati lampu, guys. Gemuknya makan banyak. Harus buka lampu flight. Seperti mati lampu nyanyinya dong.
Bye-bye. Siput. Kakak bulan yang siput dan keluarga asalnya siput ya. Di sebalik air terjun ini ya siput ya. Jaga diri. Jangan nakal-nakal ya. Dan jangan main air terlalu banyak nanti kembung. Ya silakan. Ini. Jangan nangis siput. Tarik. Yuk. Patah. Airnya. Sebenarnya ini sih jernih banget ini. Jernih banget. Akhirnya kita bisa turun juga ke rumah kita.